Non, je ne cherche pas au milieu des dangers l'oasis ni le biais échappatoire, et juge utile et beau cet art qui s'efforce à changer le monde et refuse refuge. Suis-je de ceux-là qui ferment leurs yeux devant l'humanité en proie aux douleurs quotidiennes, ou des fous qui voudraient faire, à l'abri des vents, chanter les harpes éoliennes? N'a-t-on pas toujours trouvé, sans que l'on m'ait assigné pour cela le péril et la place, prêt à donner le fouet aux vieux mots qui rimaient entre eux comme des jeux de glace? Mon chant, mon cœur alors, n'ai-je pas tout jeté sans marchander, comme une épée dans la balance? Dites-moi par hasard, qui sut plus haut chanter à l'heure noire du silence? Je réclame le droit de rêver, au tournant de la route, au grand charme de la promenade, le droit de m'émouvoir du monde maintenant que s'approche la canonnade. Je réclame le droit des hommes à pencher leur visage anxieux au miroir des fontaines, d'aimer les blés et de le dire, d'y chercher une douce paix incertaine. Je réclame le droit de peindre mon pays, où les toits sont ici d'ardoise et là de tuiles, mon pays de houblon, de raisin, de maïs, mon sol gorgé de vins et d'huile, mes murs abandonnés au creux des causses roux, mes marais soloniaux, mes pins brûlés des landes, mes osiers, ma bruyère et mes buissons de houx, mon thym, mes roses, ma lavande, mes jardins clos de joncs et mes champs maraîchers, mes pommiers doux, mes vaches lentes, mes merveilles, mes olives de nuit, mes aubes de péché, mes eaux, mes laitues, mes oseilles, mes anciens monuments, mes lois et mes vertus, toute ma pierre blonde où grise mon orgueil, avec laquelle on fait l'église et la statue, la maison, la marche et le seuil, la grande ville avec ses bottes de 7 lieues, les faubourgs, parcs, dépôts de tram, chantiers, hangars, que prolonge vers les châteaux d'eau des banlieues l'apocalyptique autocar, la campagne moderne et ses étrangetés, une gare perdue au milieu des cultures, l'enjambement géant de l'électricité, les silos, plus grands que nature, et quelque part entre des berges de ciment, une péniche lourde et lente avant l'écluse jette au parquet désert du vieux canal dormant le long cri blessé de la buse. Je réclame le droit de partout effacer les pas renouvelés des troupes étrangères, et de chanter au nez de la maréchaussée, si ça me botte, il pleut bergère. Je réclame le droit de faire comme si nos fronts étaient sans rides et nos cœurs sans souffrance, et comme si la guerre était un chien assis au pied parfait de notre France. Je réclame le droit de croire au lendemain, de croire à la musique, au bonheur, au décor, au grand soleil qui fait aux arbres du chemin danser pour nous des feuilles d'or. Je réclame le droit de chasser les hiboux. Comme je m'arrêtais, simple question d'haleine, on m'a dit que tout ça ne tenait pas debout, puisque mon paysage était n'importe où, mais que le mashmallah ne vient pas dans nos plaines, qu'on ne comprenait pas ce choix de fantaisie. Cette carte postale en couleur l'exotisme d'un crépuscule orange aux rives d'Abkhazie, comme une affiche de tourisme. Poussin, Guardi, Corot. Chez un peintre, il y a toujours quelques bonhommes au bas du paysage. Mais on n'aperçoit pas la queue d'un personnage dans vos vers, sans parler du prolétariat. Messieurs, quand vos propos critiques l'arrêtèrent, s'apprêtait à passer un vieux mahométan, sur un petit cheval, les pieds traînant à terre. Il fallait m'en laisser le temps. Si les jours n'étaient pas tellement courts l'hiver, à portée de fusil, vous pouviez parier que l'on apercevait d'ici les ouvriers à des travaux divers sur le chemin de fer. Et qu'est-ce qu'il nous faut? Un peu de quoi rêver, de quoi calmer le doute et nous chauffer le cœur.
On aurait vu la blanche gare inachevée s'il ne faisait nuit à 5 heures. Et là-haut, sur les monts passés, les orangers que dans cette saison, les colcosiens empaillent, la centrale hydroélectrique où la marmaille regarde avec soupçon venir les étrangers, ne vous semble-t-il pas que c'est le bout du monde? Quelle étrange douceur il fait pour la saison. L'eau court comme un cheval dans la vallée profonde, et le village a 10 maisons. Ici, comme chez nous, les vêpres sont humaines. Le moindre bruit de pas dans le soir est assez pour que nous tremblions de la paix menacée, même si le jardin ne sent pas la verveine. La douce paix indivisible qu'on défend. Oh, les pas de colombe. Oh, les bruissements d'ailes. Comme une femme grosse écoute son enfant, l'avenir, bouger au fond d'elle. Ah, c'est trop follement que j'aime ma patrie, pour ne pas reconnaître aux lointaines frontières ce serment de cœur de Brest ou d'Armentières, aux visages humains pareillement inscrits, tandis qu'avec la craie de sa grosse écriture, un invisible migue sur l'infini barré frissonne à relever, semble-t-il, les mesures de tout ce nylon aéré. Mais l'ombre qui descend sur nous de la hauteur fait que de très bonne heure on ne voit plus les gens. Et pour me justifier à vos yeux exigeants, il me fallut m'y prendre avec moins de lenteur. Nous aurions rencontré, sur la route d'en bas, par 2 ou 3 parlant entre eux de Stalingrad, après le volley-ball, un groupe de soldats, sans but précis de promenade. On aurait visité le sovkhoz voisin, où l'on eût parcouru les grandes serres pour les hybrides de poivre et de pommes d'amour, le vignoble en janvier pliant sous les raisins, après un petit arrêt à l'Univermag, où l'on vend notamment des coupes papier peint, on aurait pour y divaguer devant les vagues gagné l'abri noir des sapins, pour se dire, à mi-voix, dans cette paix peu sûre, comme si l'on avait à soi toute la nuit, l'étrange côtoiement d'hier et d'aujourd'hui, sur les bords étoiles d'un éternel murmure.